O i kam ki nongchong yaw, kam ki nongbylla toh i, ki nongbylla leh toh hi. Tæ ki nongchong dai leh toh hi. Tæ i chem i ki jingeh wa toh i khih i myntu, thied i myntu, bam i myntu. Myntu khih i mynstep an u thied i deiwi, myntu chi jait chi sngi i li khih i. Myntu li khih i wa khooid chi ser ar ser, mynstep li khooid khih i ka ktung ka bloh, ka chini ka cha, ka jingemkam yong ki khon ki kti ha yung ha sem. Tæ i chah yap i halor wa khang kata ka lockdown leh. Chah yap i u yap tor bait chini cha yaw, han dai toh dai re i, chi taka chi piah leh, ym kheiñ i kata ka pisa malik. I da bam bait i da kata ka pisa malik. Mynda poi ki malik i ym yoh de u su. Neibhah u dai i chi song ar song i pathi, ar kti piah u kwai. Mynda li wan i hap thied bam i ya ki ha yung ha sem ki khon ki kti. Katwa kamtæ, ki pathi leh u him i 10 song, dai ar song le song, pyut man bru chapoh khara, dep itæ tam ye de pynmih tre. I kit ram i na ka liang ki malik, ki malik kyrchan ki ya i, kyrchan bha ki malik ya i. Wa toh da yoh hi kiwa li khih i, da dooh mynsien i. Tor yap tor im i ha kani ka lockdown. Tæ nga kam ka nongchong yaw leh, kyrpad o ma ye ka sorkar, ma ye ki nongyalam dong yalam chnong, u pynlait ya i tang ka yaw, yow ye i u li khih man ka sngi, yow pyndap pynkot i tæ khon i em re kitæ kiwa char, kitæ ki kreh sorkar ha yung i, kitæ ki kreh tulop ha yung i em re. I dei mylla wa khon wa kti wa bei ya mylla i. Tæ kyrpad o kam ya ki nongyalam yong ka dong ka chnat, ka district yong i leh, kam ka Jowai i kiwa da im ja heini waroh la nga la katnu phaw snem chong heini ha Jowai ni. Im ja heini, lai skur ki khon heini. Tæ bam dih ki khon heini. Tæ lada kamni u leh ki, tæ o i kjut teiñ ba i, tæ i kjut teiñ ba i ki, han halor wa teiñ i leh tur ba i, neibhah da wa ka kchu, da wa ka kpoh. Neibhah ki khon ki kti ym hoi u dooh ki u bam. Wan yaw i da kreh ki ka muna, ya thied pha bei pun, ya thied pha bei, ya thied phi kamtæ kamni ne. Lada em soh, lada em pe, lada em jingbam yong ki, katnu kmen kitæ ki khon ki ksu ha yung. Pait mynda wan i, myntu wan i, tang chi song leh ym dai pathi, ye ye leh ym yoh u thied i ki khon. Tæ sñiawsih e, kitæ ki ksu kiwa yang ha yung op op yap yap. Tæ sñiawsih e i. Tæ nga kam ka nongchong yaw heini, ymtoh hi du nga leh ya waroh heini ki nongchong yaw. I dawa ko ya i ka jingemkam yong i. Neibhah em re kiwa kreh tulop, em re kiwa kreh sorkar. I dei ya mylla iwa khon wa kti bait. Tæ nga kam ka, i kam ki nongchong yaw, waroh hi i heini, i chong yaw iwa emkam i. Tur kat kani kawa ong kiwa kjut wa kjut leh tur bait i. Khamtam ya kiwa kreh sorkar pathan kiwa ye u ksoh ya i bor. Tæ kyrpad ya kiwa kreh sorkar kiwa em bor, yoh ki pynlait ya i, yoh i yoh u li khih chi kilo chi sngi wa kho. Neibhah i ka i khih bam i. Em yoh i re u thied kseh thied saiñ, yoh i re u thied hali hator. I khih i kat u bam, kat u bam, kat u bam, man ka sngi hap lai. Tæ kyrpad o ya kiwa em ka bor, u sñiawbha ki, u wai ka yaw ka hat, yow u yoh i li khih man ka sngi. Khia i mynsien i. Sñiaw i, hawa ong ki khang ka yaw, sñiaw ki khmat da jan. Da tia ko. Neibhah i leh, wa chi thoh i bluk neini, i hi chi ingkhun neini chi ke i. Chi ong kiwa lockdown, sñiaw i mynsien i da pruk pruk pruk. Ka sengkhin da jih ho thiah i. I jingmut i jingpyrkhat i da pra. Mem ni i chirup i. Ki chkur sñiaw, khmat arngit ho thiah i. Ka rok khai ka sengkhin da jih. Bun sien ju that ki khon ya ka sengkhin. Neibhah i leh wa jih ko na ki khmat yong i. Li khih i chi ser i miet, chi ser step. Lada kjut ki khon i na ka poisa malik, ya thoh dawai i. Lada i em i wan i wan i jingeh i jingthut ha yung ha sem leh, da pep i, mem ko i nongsngi, mem ko kyrchan i chi taka leh, neini bait. Katwon ka jingsñiaw duk yong i mynda kamni. I leh wa ong kiwa li chong dai bi-aiñ. I leh ki nongpyrchah. Kut jait klam ki i. Tæ i mem de u kheiñ i tæ. Neibhah i leh wa da chke ini i kli kla. I ktien wa klam ki lok ki jor i kini kiwa ong bai ki heh ki haiñ. I ong ki nongpyrchah lane ki nongchong be-aiñ. I ye tæ i da kheiñ dooh i. I da kheiñ dooh iwa toh wa. Namar em lad tæ. Nu ma deiwa dang em lad. I lem em kwah i mo tieñ i. Ka i kam tieñ i ka yak. Jan waroh jan tieñ i ka yak. Ym pu em jan kawa ong nga la re yap tæ kloi u la ni em. Ma i la tieñ i ka yap. Ym ban si. Hap pyrchah i ya kani ka eh ka aiñ. Hap pyrchah i u li noh ka tæ ka khmat, u li dai tat dor ka stika ni. Neibhah i leh kani ka bang ka nong i. 1 minit lane 1 kynta ym neh ko. Ym neh ka khlem da i bam hini. Kani kawa ba awri ma awri. Chibet i choh kawi poh kpoh, ym yoh ja ko. Nga nin miet nong khana phi, oi, thiah ka khlem bam ja. Da lockdown kam ni da yoh tang ki khono na. Ari choh siaw siaw ka tæ kawi ym yoh sa ta khai ta bam ka. Tæ ka mon le. Hap lai biang nga chini. Kini la jan nga kam tæ ya man ki. Namar i em ko kreh sorkar ni u. I stad i tip i khon dep stad ki. Mem le ni tæ. I khon stad la ki. Tang mem thaw ki thuk ki i ki. Di chong ba ki tæ yang ki na ka bei kat kam i u yoh ka bei. Tæ le em kam ki seka le da pan ki, le em kam ki chipha le da pan ki. Tæ ka jingduk yong i kum ye di i wow ñiaw le. Ym ye di i wow thaw le. Ka jingpiah u nur kpoh u klong yong i ym ye di i wow batai le. Tæ ka rukom tæ, i kam ki nongchong yaw le kam ki nongkhih mala. Tæ i wan i kyrpad i khmat yong ka bei ka sorkar yong i. O sñiawbha ko u thoh ka lad ka luti i. Ka jingyarap i lada ku to khniang. Tæ sñiawbha ko e ka jingyarap i. Yow yoh u thied yow khoi ki khon i, yow yoh u thied bluk ki khon i. Yow la yow yap thngan. Mynta i kam ki nongmala i dang step yap thngan i. Katni lockdown tæ im ju em u ong oi tæ yoh ini tæ kam tæ. Im ju yoh. Im ju yoh. I bai khi na kti kti na kti na kti. Kar kam tæ tæ man ki nong di khi be-aiñ. Em ki tæ wa ong ne hok kani ya pha yoh pho thied khoi ki khon bana. Ari ong ki tu kho makna ong ki ru 10 ser ne. Mynda ra o tang 5 ser le em ru to kho makna i ya nga chisien. Nga na ai em yoh. Nga na ai yoh san chisien. Tang 5 ser le em ru to kho joi. O, tæ ka kho makna. Tæ to ka da wa duk wa chah hi ka, ka da man nongbylla hi ka, tæ ka tu la da yoh phi ka 2 sien chet, 3 sien chet to khon. Tæ em ru ju yoh ka pisa ka tæ ka, em ru ju yoh ka ya ka ya la khi lengkhong bai kam ni ta bam. Ma pait kam kam rukom le ki ta to u li e ya i. Him itu, him itu, him itu. Hynrei ym ju yoh i tang i tæ wa ye la ha yung ha sem. Kani ka lockdown. Lockdown ka i ki nongmala. Ki kreh sorkar ki biang ka tulop ki. Kat wa ka jingktah ka i ki nongmala. Tæ lockdown ko le i mo. Mem to i ki, mem to lockdown ki waroh sa.